Fertugur íslenskur karlmaður var skotinn til bana í Finnmörku í Noregi í nótt. Tveir Íslendingar eru í haldi lögreglu vegna málsins, annar þeirra er bróðir hins látna. Það verður þjóðin sem tapar á því að Snæfellsjökull hverfi, segir þjóðgarðsvörður. Jöklafræðingur segir beint samhengi milli bráðnunar jökulsins og hlýnunar jarðar. Vladimír Pútín, forseti Rússlands, íhugar að bjóða öllum Úkraínumönnum að sækja rússneskan ríkisborgararétt, líkt og íbúum í aðskilnaðar héruðum í austurhluta landsins. Yfirvöld á Svalbarða reyna nú að hemja vöxt í ferðaþjónustu eftir met fjölgun ferðamanna. Leiðsögumenn segja ástandið eins og í villta vestrinu. Bókaútgefendur báru sigur orð af rithöfundum í æsi spennandi fótboltaleik á bókmenntahátíð í dag. Fyrirliði tapliðsins bar sig þó vel að leik loknum. Gott kvöld. Tveir Íslendingar eru í haldi lögreglu í Finnmörku í Noregi eftir að fertugur Íslendingur var skotinn til bana í nótt. Annar mannanna er bróðir hins látna. Lögreglu í bænum Mehamn í norður Noregi barst tilkynning á sjötta tímanum í morgunum að maður á fertugsaldri hefði verið skotinn við heimili sitt. Politíið rökka út og kom til et hus í Mehamn, centrum, og der var en person, en islandsk statsborger, som lå hardt skadet, og han døde da ganske raskt etter det. Og i den situasjonen så var det brukt skytevåpen uten at jeg kan si noe mer om det akkurat på nåværende tidspunkt. Vi røkket ut og slo alarm og... Klukkan 11:30 á norskum tíma tilkynnti lögreglan að tveir menn á fertugsaldri hefðu verið handteknir, grunaðir aðild að málinu. Þeir eru báðir íslenskir ríkisborgarar. Annar þeirra skrifaði færslu á Facebook áður en hann var handtekinn þar sem hann baðst fyrirgefningar á ódæðinu. Det er bara de to íslenska mennene som vi har pågrepet og som sitter i arrest. Det er ingen andre, men vi avhører andre vittner for å få et større, et totalt bilde av hva som kan ha skjedd. Lögreglan staðfestir at mennirnir tengist, en vil ikke segja hvernig. Fréttastofa hefur heimildir fyrir því að annar mannana sem er í haldi lögreglu sé bróðir hins látna. Jeg kan ikke bekrefte det per nå. På grunn av etterforskningen, for at den er så tidlig, og at vi ikke ønsker å gå ut med sånne opplysninger. Men jeg kan bekrefte at de to kjente hverandre godt. Mathisen vil ikke segja til ástand þeirra þegar þeir voru handteknir, en samkvæmt upplýsingum fréttastofu handtók sérsveit lögreglunar þá í húsi í nágrenninu. Í Mehamn búa 1100 manns. Det er mange islandske statsborgere som bor i Mehamn og Gamvik og Kjøllefjord og de plassene rundt der på Finnmarkskysten, så reageres det veldig sterkt på at en islandsk mann er død som følge av en som kriminell handling. Så det er stor sorg i området, og kommunen har også opprettet krisestab. Snæfellsjökull verður horfin eftir 30 ár ef ekki verður viðsnúningur í hlýnun jarðar. Eigendur ferðaþjónustu fyrirtækja á svæðinu segjast sjá verulegan mun á jöklinum. Snæfellsjökull hefur rýrnað mikið undanfarin rúmlega 100 ár. Árið 1910 var jökullinn 22 ferkilómetrar en nú er flatamál hans orðið minna en 10 ferkilómetrar. Á annan í páskum fóru vísindamenn á jökullinn til þess að meta stöðuna. Jökulísinn er nú 30 metra þykkur en hann hefur verið að þynnast 1 til 1,5 metra á ári. Þannig að ef að hlýnin heldur áfram eins og verið hefur, þá hérna verður ekki mikið eftir á honum með þessa öld. Þannig að ef hlýnin heldur áfram sem horfir, þá verður hann að mestu leyti horfin árið 2050. Það eru miklar líkur til þess. Hefur þú orðið var við jökulinn hopa? Já, það fer nú ekki hjá því og við sjáum það náttúrulega sérstaklega þegar við förum að uppbyttir og við erum mikið á Blágilsjöklinu sem er svona lægsti hlutin hérna norðvestur jöklinu. Að þar sér maður alveg verulega mun. Þetta hefur svolítið áhrif að sjálfsögðu á svæðið. Jökullinn er aðdráttarafl þjóðgarðsins. Þó kannski
farið nú ekki margir upp á hann, en hann tapar svolítið gildi af þessu. En þjóðin tapar líka, því að tveir þriðju hluta þjóðarinnar hefur þennan jökul fyrir augum og Reykjavík sem dæmi, eða við búum Reykjavík og nágrinnis, þetta er eini jökul sem þeir sjá. Þannig að í sjálfu sér er kannski þjóðin í heild að tapa svolítið. Þorsteinn segir það alveg skýrt að hlýnun loftslags hafi þessi áhrif. Já, það er alveg beint samhengi á milli hlýnunar loftslagsins, þar sé að engum lofthitans að sumarlagi og hérna, afkomu jökla og myndin sem við verðum að sjá síðan afkomu mælingar hófust á meginjöklunum, hún er alveg skýr, það er skýrt samhengi þar á milli. Þorsteinn segir að nauðsynlegt sé að gera frekari mælingar á jöklunum á næstu árum. Ástæða sé hins vegar til að hafa miklar áhyggjur af stöðunni en það gegni jöklar mikilvægu hlutverki. Þannig að það verður mikill sjónarsettir að þeim þegar þar að kemur. Forseti Rússlands íhugar að bjóða öllum Úkraínumönnum að sækja rússneskan ríkisborgararétt á einfaldan hátt. Á dögunum heimiluðu rússnesk stjórnvöld íbúum í aðskilnaðar héruðum í austur Úkraínu að fá rússneskan ríkisborgararétt. Þegar íbúar héraðana fengu þessa heimild á dögunum vakti það hörð viðbrögð nýkjörins forseta Úkraínu, Volodymyrs Zelenskís, sem hvatti ríki heims til að herða refsiaðgerðir gegn rússum. Не только людям, которые проживают в ЛНР или ДНР, предоставляем вот такой способ предоставления получения нашего гражданства. Мы вообще думаем о том, чтобы предоставлять в упрощенном порядке гражданам Украины наше гражданство. 5 ár eru síðan rússar innlimuðu Krímskaga og héruðin Lugansk og Donetsk slitu sig frá Úkraínu. Aðskilnaðarsinnar eru við völd þar og eru sagðir njóta stuðnings rússa. Zelenský tekur við forsetaembættinu í júní. Hann hefur heitið í að taka upp þráðin á nýju friðarviðræðum við aðskilnaðarsinna í austurhluta landsins. Владимир Зеленский пока еще не возведен в ранг святых, не Господь Бог, и вряд ли я должен перед ним представать в каком бы то ни было качестве. Если у нас когда-то будет встреча, начнутся какие-то переговоры, чего я не исключаю, то мы прежде всего должны будем говорить о том, как закончить конфликт на юго-востоке Украины. Путин hefur ekki óskað Zelenský til hamingju með sigurinn. Hann útilokar þó ekki friðarviðræður en kveðst ekki vongóður þar sem ukrainsk stjórnvöld vilji ekki viðurkenna sjálfstæði aðskilnaðar héraðanna. Samninganefndir iðnaðarmanna og samtaka atvinnulífsins hafa fundað hjá ríkissáttasemjara í dag. Kristján Þórður Snæbjarnason, talsmaður iðnaðarmanna, segir að reynt verði til þrautar helgina, þótt ekki sé líklagt að takist að ganga frá kjarasamningum á þeim tíma. Iðnaðarmenn eru farnir að ókyrrast og hafa hótað því að hefja undirbúning verkfallsaðgerða ef ekki fer að draga til tíðinda í kjaradeilunni. Í samfloti iðnaðarmanna eru 6 félög með 16.000 félagsmenn. Met fjöldi ferðamanna kom til Svalbarða í fyrra og yfirvöld skoða nú ýmsar leiðir til að hemja vöxt ferðaþjónustunar og tryggja öryggi ferðamanna. Leiðsögumenn fagna þessu og segja ástandið nú eins og í villta vestrinu. Okay, nú við klar. Så då ska vi köra mot Adventdalen och Tempelfjorden. God tur. Vélsleðaferðir eru vinsæl afþreying ferðamanna á Svalbarða sem fjölgar hratt en 72.000 sóttu eyjaklasan heim í fyrra og fyrirtækjum sem sinna ferðamönnum fjölgar í takti við það. Tidligere så var vi en håndfull kompisar alltid på sig som alle kjente alle og vi visste hva alle holdt på med. Det gjør vi ikke lenger. Fyrir réttum 2 árum, 27. apríl 2017, var alvarlegt vélsleðaslys þegar fjöldi sleða fór í sjóin eftir að ís brotnaði undan þeim. Einn lét lífið og 6 slösuðust en leiðsögumennirnir sem skipulögðu ferðina höfðu ekki kannað ísinn. Rússneska fyrirtækið sem stóð fyrir ferðinni var sektað jafnvirði rúmra 2 milljóna íslenskra króna fyrir vanrækslu. Starfsmenn norsku vinnumálastofnarinnar heimsóttu ferðaþjónustu fyrirtæki á dögunum til að tryggja að þar væri allt með felldu. Et menneskeliv kan ikke måles i penger uansett. Men det klart at dess alvorlige tilfeller og dess alvorlige ulykker, dess hardere kommer vi til å være i klippa på. Enten å vurdere gebyr eller gå rett og slett til anmeldelse også. Leiðsögumenn fagna bæði bættu regluverki og auknu eftirliti.
så får vi se om vi skal også stramme inn ytterligere på annet regelverk. Det jo mange lover og regler som ikke gjelder for Svalbard, og vi må også vurdere om vi skal gjøre noe med det. Det som viktig for oss jo å luke ut cowboyene, passe på at ikke Svalbard blir et fristed for useriøse aktører. Det synes jeg kjempebra. Det må vi ha. Det kjempeviktig at ikke det utvikler seg til å bli cowboy. Þúsundir eru innlyksa á afskektum flóðasvæðum í Mósambík þar sem fellibylurinn Kenneth olli mikilli eyðileggingu á fimmtudag. Fimm hafa látist og 30.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Tæpur mánuður síðan annar mannskæður fellibylur gekk yfir landið. Kenneth kom að landi á norðurströnd Mósambík sem fjórðastigs fellibylur á fimmtudag. Vindhraði hefur náð yfir 60 metrum á sekundu. Nú farið að lægja. En óttast að enn eigi eftir að bæta í aurskriður og flóð. Notre maison là, c'est vraiment la catastrophe, totale. Il y a rien, tout est foutu. Il y a les herbes qui sont par terre, il y a en fait tout va mal. Íbúar í landinu eru enn að jafna sig eftir síðasta fellibyl í dag sem reið yfir í mars. Ína Stenke býr í borginni Pampa í norðurhluta Mósambík þar sem hvirvilbylurinn fór yfir. Hún býr í steinhúsi og því sakaði þau fjölskylduna ekki. Viðbúnaður var mikill, enda stutt séðan í dæreið yfir og varð 900 manns að bana. Mikil fátækt á þeim svæðum sem urðu verst úti. Þá var bara farið í að byrgja fyrir alla glugga og það sandpókum upp á þak og var alla við sem við gotum vara við og hérna, þá nú reynt að segja fólki að koma sér frá hættulegustu svæðunum en það náttúrulega, það unni gengur ekki neitt af því að fólk hefur ekkit annað að fara og ekki villugt til þess að skilja það eftir sem það á af því að það bara nánast ekki neitt. Umsvif fiskeldis fyrirtækja aukast nú hratt á Austurlandi og iðnaður í kringum eldið sprettur upp. Á Eskifirði verið að taka í notkun þvottastöð fyrir eldisnætur úr sjókvíum og hugmyndir eru seiða eldi á Reyðarfirði. Í Mjóeyrarhöfn má sjá merki uppbygginguna, en þar verið að undirbúa kvíar fyrir nýtt eldisvæði laxa á bjargi í norðanverðum Reyðarfirði. Þá hefst laxeldi í Fáskrúðsfirði í sumar, en þar með verður eldi komið í þrjá firði á Austfjörðum og eldisvinnsla á Djúpavogi. Laxar vilja ræða við fjarðabyggðum mögulega seiðastöð skammt utan við fjarðaál í Reyðarfirði, en hún gæti nýtt varma orku frá álverinu. Allt slíkt þó aðeins á hugmyndastigi. Á Eskifirði netafyrirtækið Egersund að byggja þjónustustöð fyrir fiskeldi og þar stærðarinnar þvottavél þegar farin að snúast. Þetta eru fiskeldisbætur, eða fiskeldispókar sem að koma hérna frá Austurlandi, bæði hérna á Reyðarfirði og Berufirði. Þetta fer hérna í þessa þvottavél hérna, þvottatrómlu, þar sem að þetta vegið og hreinsað upp úr sjó. Og svo fer þetta hérna inn í þjónustustöð, þar sem að þetta viðgert og slitprufað. Og þess að síðasta skrefið í þjónustunni á svona nót, að þá hún þvegin upp úr svona ásætu efnum sem að varna því að ásættur í sjónu setjist á hana. Við þetta notað mikið af efnum sem ekki mega farað út í umhverfið. Því hefur verið settur upp búnaður sem hreinsar vatnið áður en því dælt í sjóin. Þetta fyrsta stöðin sem gengur svona langt í hreinsun og markmiðið að þjóna líka fiskeldi fyrir vestan. Þá gætum við kannski verið að tala hérna milli 5 og 10 störf sem að gætu skapast bara hér á Eskifirði við þetta. En auðvitað lítum við náttúrulega þetta bara sem fyrsta skrefið í þessari þjónustu við fiskeldi á Íslandi. Það tók ekki langan tíma að fella 2 150 metra háa turna raforkuversins Brayton Point Power í Somerset í Massachusetts í Bandaríkjunum í morgun. Verksmiðan síðan á 7. áratugnum og var lokað árið 2017 vegna áhrifa starfseminnar á umhverfið. Þar voru brenndir tugir þúsunda tonna af kolum í hverri viku. Í framtíðinni á að framleiða orku úr endurvinnanlegum orkugjöfum á svæðinum þar sem verksmiðan var. Umfangsmikil hópslysaæfing fer fram á Snæfellsnes vegi í dag. Reynt var að líkja sem mest eftir aðstæðum við alvarlegt rútuslys. Hér að taka þátt í æfingu, hópslysaæfingu á Vesturlandi. Það sem var aðkoma var rútuslys, mjög alvarlegt. Það var sem tveir fólksbílar sem voru þar með í líka. Margir slasaðir? Það voru 22 alls.
og það er verið að flytja þá af slysstað og hingað í björgunarmiðstöðina. Já, þeir eru búið að flytja alla hingað og er verið að gera sárum og ganga frá af slysstað og svolítið. Og jafningunni tóku þátt björgunarsveitir, slökkvilið, lögregla, sjúkralið. Þetta er bara allsherjar æfing. Hvað er þetta margir? Það eru cirka 120 manns, held ég, það sem við. Þannig að þetta er mjög umfangsmikil aðgerð? Já, þetta er stór aðgerð og hjálpa okkur að vera tilbúin ef eitthvað gerist, sem við erum náttúrulega búum hérna á að sæða það sem mjög mikið að fara að túristum voru ferðinni, en þetta er eitthvað sem við þurfum að kunna vel. Og það eru leikarar sem að skella sér í hlutverk sjúklinga? Já, það var smala hérna öllum stórleikurum og verðandi leikurum og öllum sem vildu taka þátt og það gekk mjög vel. Það búið að mikill undirbúningu með þá, farða þá upp og búa til mikil sár. Forseti Íslands afhenti í gær orðstýr heiðurs verðlaun fyrir þýðendur íslenskra bókmennta á erlendar tungur. Verðlaunahafarnir eru þau Silvia Cosimini frá Ítalíu og Jón Svetenmark frá Svíþjóð. Verðlaunin eru afhent annað hvert ár í tengslu við bókmenntahátíð. Þau voru veitt fólki sem hefur þýtt verk úr íslensku á annað mál með vönduðum hætti og aukið hróður íslenskrar menningar erlendis. Cosimini hefur þýtt 70 verk úr íslensku á ítalsku. Svetenmark hefur þýtt tæplega 50 verk úr íslensku á sænsku. Og meira tengt bókmenntahátíð því bókaútgefendur og rithöfundar mættust í dag í hörku baráttu, en þó ekki á ritvellinum. Það var mikill keppnisandi á KR-vellinum í Frostaskjóli þegar bókaútgefendur og rithöfundar mættust í æsispennandi fótboltaleik. Við erum bara búin að vera að eiga frábæra stundi saman á virkilega vel hérna í bókmyndaháti og einhverjum búin að vera að tala texta og bækur og þetta er bara til þess að krydda upp á bókmyndaháti hérna með að taka svolítið á. Börkur segir leikinn góða upphitun fyrir komandi tíma. Það er líka heppilegt og svona tímasetningunum að gera, þá vildum við rithöfundar láta útgefendur finna svolítið fyrir okkur út af kjarabaráttunni sem er framundan, þannig að þeir vitið að það verður ekkit valtað yfir okkur rithöfunda í þeim efnum. Lokatölu leiksins fóru 4-3 útgefendum í vil. Börkur var fyrirliði rithöfunda og var hann engu að síður alsæll með sitt lið. Í raun og veru já. Það er hérna margir þarna sem ég held að getum alltaf að hefðu aldrei ræðin hlaupið eftir strætó, hvað það meira. En svo eru þeir bara með fótboltahæfileika upp á 10. Þó að óbyggðasetur Íslands sé langt utan alfaraleiðar, komu þar hátt í 8000 manns í fyrra. Starfseminni hefur nú vaxið fiskur hrygg, volgar uppsprettur eru nýttar til baða og gamalli hlöðu hefur verið breytt í stjörnuver. Nú eru bráðum 3 ár síðan óbyggðasetrið tók til starfa á bænum Egilsstöðum í Fljótsdal. Óhætt er að segja að setrið hafi slegið í gegn. Þar kemur gamall íslenskur hversdagsleiki til dyranna eins og hann er klæddur og setrið fékk nýsköpunarverðlaun ferðaþjónustunnar fyrir sýningu líf í og við óbyggðir Íslands, útilegumenn, svaðilfarir landpósta, smala og almennar hrakningar. Allt er hannað til að minna á gamla tíman. Þetta eru leiðsögutækin okkar, sem sagt við bættum við hljóðileiðsögn. Þetta eru allt heimasmiðu tæki með tölvu inn í og hér er áttaviti svo fólk rati nú sýninguna eða rati óbyggðirnar. Útlendinganir, þeir eru mjög hrifnir af sýningunni. Það er líka mikil upplifun fyrir þá að sitja í gamla eldhúsinu og við erum að elda fyrir frama gesti. Bara þetta er svona bara eins og að koma inn á sveitahimili eins og þau voru hérna sérstaklega áður fyrr. Óbyggðasetrið hefur líka verið vinsælt hjá Íslendingum og þau reistu nýlega baðhús sem nýtir volgar uppsprettur í fjallinu. Markmiðið er að fá gesti til að staldra við og farnar eru göngu og hestaferðir fornar þjóðleiðir. Skammt frá bænum stendur þessi hlaða og hún leynir á sér. Hún er eitt af því sem á að lokka vetrarferðamenn út af þjóðvegi 1. Þetta er norðurljós á stjörnuskoðunarstöðun okkar sem settum hérna upp í þessum 12 út í húsum og þá erum við að hitta við ketilkaffi og steikja lummur og svo fer fólk hérna að kíkja á stjörnunar.
Ýmis afþreying er í þróun, meðal annars matarleikhús, þar sem leikarar nota gamaldags vistarverur til að miðla matarhefðum Íslendinga fyrr og nú. Og það er mikil upplöfum fólkinni því, já, bara í staðsetningun einnig sér, þar sem vegurinn endar á innsta bænum í Norðurdali Fljótsdal. Þannig hingað kemur fólk sem er virkilega að leita að þessu ekta, sumitalum gamla Ísland, að koma hingað er svolítið svona eins og ganga nokkra áratug aftur í tíman. Þá að veðri, austlæg átt, gola eða kaldi og víða væta en þó síst norðanlands, hvessir með rigningu á Suðurlandi annað kvöld, hiti verður á bilinu 7 til 16 stig, hlýjast á norðanlands. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum á eftir. Íslandsmótið í fótbolta fór af stað í gærkvöldi. 5 leikjum er lokið í fyrstu umferð. Allt er jafnt hjá KR og IR í úrslita inn við úrvalsdeildar Karla í körfubolta og úrslitin geta ráðist í úrvalsdeild kvenna. Og allt var á suðupunkti þegar Dortmund og Schalke áttust við í nágrannaslag þýska fótboltans. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fertugur íslenskur karlmaður var skotinn til bana í Finnmörku í Noregi í nótt. 2 Íslendingar eru í haldi lögreglu vegna málsins, annar þeirra er bróðir hins látna. Það verður þjóðin sem tapar á því að Snæfellsjökull hverfi, segir þjóðgarðsvörður við jökulinn. Jöklafræðingur segir beint samhengi milli bráðnunar jökulsins og hlýnunar jarðar. Vladimir Putin, forseti Rússlands, íhugar að bjóða öllum Úkraínumönnum að sækja rússneskan ríkisborgararétt líkt og íbúum í aðskilnaðar héruðum í austur hluta landsins. Yfirvöld á Svalbarða reyna nú að hemja vöxt í ferðaþjónustu eftir met fjölgun ferðamanna. Leiðsögumenn segja ástandið eins og í villta vestrinu. Bókaútgefendur báru sigur orð af rithöfundum í æsi spennandi fótboltaleika og bókmenntahátíð í dag. Fyrirliði tapliðsins bar sig þó vel að leik loknum. Þessum fréttatíma er lokið, fréttir eru næst í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Hafið það gott, verið sæl. Á rúf í kvöld. Alla leið er ómissandi upphitun fyrir Eurovision. Í þáttunum er farið yfir öll lögin sem keppa og reynt að spá fyrir gengi þeirra. Saga Kúrekastúlku er fjölskyldumynd unglingsstúlku sem flytur til afa síns þegar foreldrar hennar sem eru í hernum eru sendir til Afganistan. Piano er óskarsvelunarmynd. Mállaus skosk kona fer